Doğulğan yerim Qırımda, Balaklava rayonı, Baydar köyü. Menim yaşım ya da 35-nci yılım, ya da 34-nci yılım. Bayhoranda olğan 300 dene eçkisi bar eken, qarbam, bağ-bağçaları bar eken. Er bir şeyden faydalanıp, er bir şey tutıp alıp, Özlerini Uralğa repressirovat eteler. Bitamnen qarbam Uralda çoq olmaylar, qaytıp keleler. Anamı aqlımda yoqtır da, потому что ufaq olğanda körgendirim, a balaban olğan soñ ögey ananan östim. Babamı cenkke aldılar. Nemseler avle hazain olıp evin içinde aş pişirseñ, qazanıñı baqıp, kerek olsa alıp ketediler. Öyle vaqıtlar oldı, qorquzmaq içün bizi tavana pistoletnen atadılar. Produktovıy skladtı. Körip turıp biz aç olğanımızı, kimerde Bize yağlanğan kâğıtlar ev içine ketirip taşlaydılar, na, partizan, aşa dep, qullanadıq o neden, потому что o zamanda uje açlıq başlandı deseñ, yalan tügül. Gecelernen men yuqlamaydım, yol ortasına çıqıp, samolötları diñleydim, kele, uçamı samolötlar, uçmaymı. Kimerde yetiştiredim aytmaya, eve kirip, samolöt kele. Kimerde yetiştiramaydım, çapıp okopa kitedik epimiz. Bombalara dayanmayıp, gecelerni yuqlağanımız içün biz bütün köyün halqı dağa kitti. Balalar epimiz töşekler, şeyler alıp kelgendiler. Gecelernen qubalar içine yatadıq, ştobı bir parça yuqlamaq mümkün olsun. Büyükler kündüz kitediler ogorodlara, ellerinden keñ qadar saçadılar udır-budır, a aqşam olsa evden bir şey pişirip netip, Bize ketirediler i gece o qubalar içine yatadıq. Ep bekliydik, bizim askerler kelir de, boşatır bu neme, köyü dep. Aqyarı boşatqan soñ Baydar da boşadı. İ Baydar, koneçno, bir lazaret olıp qaldı. Azbarlar içine neler palatkalar qurıp, Aqyarda ne qadar ranenıy soldatları ketirip, evler içine, o palatkalar içine liçit etediler. Bizim evi operatsonnıy yaptılar. Balalarnıñ çaresine köre ranenıylere yardım ete edik. Er bir şeye dayanıp, endi yahşı olur dep tüşüngende, 44-nci yılı repressiyalara oğradıq. A o aerodrom içine topladılar Baydar köyüniñ halqını. Başladı yamır sepelemiyi, vagonlara yüklediler. Bir vagona 70-80 adam. Yol boyu vagonlar qapanıqtı. Tolko stantsiyalarda toqtağanda poyezdlar bir on, on beş daqqaya Halq tırışadı, qazançıqlar içine tapıp tez-tez ateş yaqıp, hatâ bı suv qaynatmaya ya da kimerde yetiştirediler bılamıq şorbası pişirmeye. Özbekistannıñ Namangan oblastına Çardaq stantsiyasına tüşürdiler. Anda sanabrabotka yaptılar bizi, başladı dizenteriya, maleriya, pek çoq can ğayıp oldı o zamanda. Emcemler şofördi, emcemniñ broni vardı, onıñ içün o cenkke kitmegendi. Emcem Çus rayonına tüşe. Onıñ qarısı rustı, tötâ Daşa. Cayav Çus rayonından Namangana kele, Namangandan Yangikurgana pa selsovetam tapıp bizi alıp kitti. Tak kak komendant rejimi vardı, tötâ Daşa rus olğanı içün oña 24 kün tolko zaklüçeniye verdiler, a tak tatar olğan olsa qapatacaqtılar. Babam 46-ncı senesi qaytıp keldi. Babam kelgencez emcem bize yardım etip, müşkül açlıq o zamanda körmedik. Yedi klass bitirip, meditsinskiy uçilişşeye kirdim. Uçilişşeyi bitirgen soñ, 58-nci yılı evlendik, Novorossiyskiye 79-ncı yılı köçtik. 2001-nci senesi qısmet oldı Qırıma qaytıp kelmeye. Tırışadıq qaytıp öz Vetanımıza kelmeye. İ şükür Allaya, o niyetlerge yettik. İ kün bugünde, biñ şükür, öz milletimizniñ arasında quvanıp yaşamaya.